Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan tangihonon nami mahatam na bediay. Marasini roha mahodihami toddim toddi parbadiaima na mangarajai ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami jala takas suatu sihami hatam na badiai. Amen. Horas madihita sude. Huria nahi naholongan ni Tuhata. Turpuk jamita dihita di minggu sadarion. Minggu na pasapuluhod dung Trinitatis. Imana tarsurat. Di buku Evangelium ni si Mateus bidu 14. Mamuka sian ayat 22. Sahatu ayat 30. Mateus 14 ayat 22 sahatu ayat 30 tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Dungi di das-das Jesus maaka siseanna marparao pajolohot tu baribaan asa dipamuli jolo na toropi. Jadi dung sau dipamuli nakko masa sadasa tu dolo martangiang asa dung botari holan sahalak na namadisi. Alai anggo parawi nunga tarholang siap pasir. Jala di sosak galubangi do nasida ai alodo alugui tu nasida. Jadi martahita huak manuk Roma Jesus madapoton nasida di sisik ni tao. Jadi dung di ida siseani ibana mardalat di sisik ni tawi marlangam manasida dirip putodi pola mangangguhibe nasida sian biar ni rohana sida. Alai pitor dipakulingi Jesus manasida nin nama pos marohamuna audo unak kamu mabiar. Dunginin na si Petrus mamangalusi ibana. Ale Tuhan, anggoho do hape, doko nauro madapot toko mardalan sian aiki. Gabe di dokma, Roma atong, jadi mijur si Petrus sian parawi, mardalan sia ke aiki madapot to Jesus. Alai mamereng alugu nagugui mabiar ma ibana. Jadi naing lonong ma gabe di jauhon. Tuhan palua au. Jadi pitor di surduko Jesus matangan nama nakup ibana. Jala didok matu ibana. Ho siotik kapor siaon. Ahama pola ganggu roham. Laos bongok manasida tu parawi. Jadi soma alugui. Jadi disobah halak na di parawi ma ibana akanin nama tutu doho anak ni debata. Ima sahakna. Huria nahi naholongan ni Tuhata diturpuk jamitata sadarion takasdo di papatar Tuhan Yesus hadirion na pangurupi di akana targogot. Di papatar Jesus sadirion na parhuaso tu siseanna na mabiar jalan naganggui. Di joloni turpukon, di papatar Jesus dirina pargogo na sohatu dosan jala para si roha ima marhite tada halongangan nabui pabusurhon 5.000 halak marhite 5 roti dohot 2 deke. Hape tong dope dang pos rohani sisianna maradupon ibana. Alani ima amang inang huria nahi naholongan ni Tuhata diturpuk jamitata sadarion takas do di papatar Jesus dirina tu sisianna marhite topik ni mingguta na mangodolhon pos marohamuna unak kamu mabiar. Alani
marhite turpuk jamitatta sadarion, disungguli jala dipaingot dohita aka amang inang asa masa jalamiad dihita pos ni roha songon na ni igil ni turpuk jamita sadarion siak kita. Alani i amang inang huria na hinakolongan ni Tuhatta marhite turpuk jamitaon pinomat adong matulu si putih hatta nagabe parsiajaran na arga dihita. Na perjolo pos marohamuna unak kamu mabiar nanaing dohonon na tuhita molo tajou ibana di bagasan pos ni roha. Nang peholang Jesus sia siseanna di parrohahon jala dimonitor do pardalanan nasida. Didas-das Jesus siseanna pajulohon marparau tu bariba jala tinggal ibana pamulihon na toro. Di jolo ni turpukon di baritahon na di pabosur Jesus do na torop meribu toropna. Di boto Jesus do sakap ni na torop na naing pabakiton ibana gabe raja roti manang raja si panganon. Dang di halomohod Jesus panadaon na songoni. Ay ala na busurido na sida ubahen na dipuji. Dada ala naong ditadda Jesus si palua. Ala butong na sida mangan, gabe naing pabakiton na ibana gabe raja. Di parukil ho Jesus do pangalahon ni natoropi. Ay ala ni gabe lau ibana martangi yang tunapujung. Manangiakon asa unang sala pangatusion ni natorop taringot tu ibana. Asa unang bali sahit ni natoropi tu sisianna. Di paborha sisianna pajulohot tu bariba. Diuji hapor seaon ni sisianna atik naung pos rohana mardalan nang pe sorap doho Jesus. Disuruh sisianna perjolo marparau tu bariba. Lapatanna dipaborhat sisianna tu pertibion. Ido alana dipake parau simbol. Gobaran ni pardalanan ni huria di portibion. Mardala songo parau di tonga-tonga ni galubang doho alogo ni parukilon. Di pasomal Jesus sisian na mengadopi galubang hamaolod di portibion, laho menguji pos ni rohana di Jesus napa borhatoni. Ganggu ni rohani sisiani marnida pangubus ni alogo na gagui, aladang di parawi Jesus. Lam taba biar nasida ala dibereng mardalan sahalak ni Jesus di sisi ni aiki. Ala ganggu nasida dang ditadda Jesus na mardalat di sisi ni aiki. Ala ganggu ro biar jalan mago pos ni roha. Molo digohi biar naso si habiar pe gabe ni habiar ma. Hurian itu hatta dang diluas Jesus sisian naguk biar jala ganggu. Diurupi do nasida. Diboto Jesus do nama satu sisianna. Jala diboto do tiki halehetan na mangurupi nasida. Marhira martahua manuk ro Jesus madapoton sisiannai. Tudos tu sisian na marparawi songoni do ngolutta di portibion. Na mardalat dohita di bagasan alogo doho galubang ni portibion. Nanaing makaropon hapor seota. Dipakutur ni galubang dohot alogo ni parukiloni ganggu jala mabiar hita. Mabiar hita ala pakutur ni parukilon na mangorai ruas ni HKBP pajongjong gereja di toropan inganan. Boy ta ingot di Bekasi, Banten, Bandung, Binjai, Padang Lawas dohot inganan na asing. Bohado hita songo sisiani kaamang inang huria na hinakolongan ni Tuhatta. Ala ganggu nasida gabi mabiar mamering Jesus na mardalat di sisi ni aiki. Jesus do nanaing Roma ngurupi. Hape ala ganggu gabi mabiar nasida marnida Jesus nanaing mangurupi.
Boy do songoni parnguluota. Molo mago siar rohatta pos ni roha, ganggu mahita jala mabiar. Denggaddo hape do ngaddo hape ni habiaran. Murah-murah hita madabu tu prasangka naroa. Molo somia di rohatta pos ni roha. Jesus do nanaing mangurupi nasida. Alai gabe didok begu. Do ngaddo na mangaleho pangurupion. Alai gabe ni sura-sura. Alo. Ala suadong be pos ni roha. Jok-jok me biar hita. Nang peso taboto. Aha nanaing masa marsugut. Mabiar ganggu hita. Mamuka ulota. Mabiar hita. Nang peso taboto aha siya dupatta. Sai songon na pajupang doho raksasa. Naga doho begu hita. Mengadupi naso takas taboto rumangna. Biahatok kita mangulahun ulota. Hape didok Jesus do tuhita. Unak kamu mabiar. Hurian itu hatta. Di sedetiki. Dipamerhod di Museum Inggris London. Sada petana digoparhod di tahun 1525. Di petai. Digoparhon pardalanan ni sahalak pensiunan marinir. Di pantai Amerika Utara. Dohot laut na humaliang na. Di surat mariniri, di peta ni agaluat na sosanga ni dalanan na padohan. Di sini mungkin ada raksasa. Di sini mungkin ada kalajengking ganas. Di sini barangkali ada naga. Di tahun 1800-an, dung 100 tahun digobar petai, dituhor si John Franklin sian Inggris ma. Ima sahalak penjelajah dunia petai. Di sesa iba nama catatan ni marinir tuai. Catatan nama bibiarii. Digati dohop padohan. Di sini ada Tuhan. Di situ ada Tuhan. Di sana ada Tuhan. Hurian itu hatta. Jok-jok do halak Kriste songo mariniri. Mabiar ala sura-surani rohana somaralasan. Marjojor biar manggohi rohata. Mabiar hita di negarata ala dangadong jaminan keamanan. Ala danga stabil ekonomi. Mabiar hita ala lam tu barani na jolma korupsi. Mabiar hita ala dang jongjong supremasi hukum. Marjojor biar manggohi rohata. Mabiar mamaritahon barita naulii ala ancaman surat. Teror sian kelompok radikalis. Guk biar ngoluta hape di dok Tuhan ido tuhita. Unak kamu mabiar. Huria na hinaholongan ni tuhata na padua homma. Ramotan jala paluaon na dohita. Di boto Jesus do na mabiar jala ganggu sisiani. Alani ido mamitor dipakulingi Jesus na sida di dok. Pos marohamu na audo. Unak kamu mabiar. Parjolo di suatu Jesus pos ni roha tu sisiani. Ai di padau pos ni roha do biar do hagangguan. Jala say madadati mabiar do halak na ganggu jala na so pos roha. Dipangido si Petrus asa dukon ni Jesus iban asa dokonon ni Jesus ibana mardalad di sisik ni Aiki. Dang mamitor manibung ibana tu Aiki. Alai parjolo di dipangido panulupion ni Jesus. Porsea do si Petrus naboy do nang ibana mardalad di sisik ni Aiki. Molo ditolopi Jesus. Ditolopi Jesus do na pinangi do nai. Jalaboy iba na mardalan alarap iba na doho Jesus. Hape ala say mabiar iba na mamereng gogo ni alogo dohot balga ni galubbangi. Gabe ganggu iba na jala naing lonong ala ni ima di dok. Tuhan palua au. Say tubuh do biar di rohatta molo say tabereng tu portibion. Dohot tu galubang parukiloni. Say manggopang do biari di rohata. Molo so olo hita mamereng Jesus na jongjong di labungta. Mabiar si Petrus ala galubangi di bereng dang tu Jesus. Tuani madijau ibana Tuhan Yesus. Dang tu hasomalan na ibana marsigatung. Ala pardeke si Petrus malodo ibana marlange. Alani dang rikot ibana niyam mabiar. Alani tuani madang
tu hasomalan nai ibana marsigattu. Alai tu Yesus do ibana mangido pangurupion. Dang boy hasomala dohot hamaloot tapaluahuk kita sian biar dohot pangurupi di hita. Siya kamaulo dohot galubang ni portibion. Nang penang tibo parbinotuan ni jolma di ilmu teknologi, dang boy i mangagohon biar sian rohani jolma. Molo-malo sada negara menciptakan senjata lau mabiari alona, dang boy i mangagoh biar sian rohani negarai. Lam malo jolma menciptakan senjata na mutahir, lam tubuh mabiar ni portibion. Alani i asamago biar tapasolhok matu Jesus. Ai ibana donatu mangurupi doho paluahok kita sian galubang ni portibion. Nang pedang di ida mata ni pardaging otta Tuhani, rap do ibana dohot kita dilepung ta do ibana. Nang pesuta ida Jesus, rap do dohot kita ibana. Dungodo ibana mangaramoti hita. Nang pedang di ida mata ni pardaging otta ibana, rodo ibana manungguli hapor siotta. Asata jow ibana ditiki hagogotan, ditiki marsahit, dohot ditiki marukil. Parsahito do parukiloni manungguli hita maka porsiai ibana. Nang penaung gudang di patubu Tuhani tada halongangan madongani hita jok do hita ganggu di padongani onna. Ala na ganggu do hita ubahet tadok uju marukil. Nunga dao Tuhani siya nao. Dakya madao Tuhani siya kita. Hita do na madao siyan ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na patuluhom ma, tasobba ma ibana. Ala di papatar Jesus, ibana tu sisianna lam tadda ma panadaun nasida di Jesus parhoaso di portibion. Panadaun nasidai mangojar nasida marsobba tu Jesus. Ala nang takas di nasida hagogoon ni Tuhani, gabe sonang pardalanan nasida di taui. Ala ni ima disobba nasida Jesus. Panadaun natakas di Jesus ido na mangojar hita marsobba tu Jesus. Hurang rosu parsaurat tu ibana. Hurang ringgas sita marsobba tu ibana. Di jabu, di parmingguan, doho di akka perpunguan. Ala dang tatadda Jesus. Au tatadda ibana, say sobbaut tado ibana. Au tatadda ibana, dang murahi ta elaun ni portibion, marsobba tu sumangot ni opu, doho tu aji-ajian ni portibion. Au taboto ibana domuel ni pasu-pasu, dang lau hita tu sobbaon ni portibion, mangido pasu-pasu. Parbuya ni hadiriotta si ihuto Kristusi, tasobba ma ibana. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan de bata jahuba amanami, naung pasahat tok katam na badia itu tonga-tonga nami. Pasu-pasuhon hatami Tuhan. Hatamido na mga lehopos ni roha di hami. Asa bolong, jala dau hami, siar roha biar. Na jo mabibiari hami di portibion. Jala na mabahek kami, holang siakko. Amen.